Jongsi channel along kevang mi lang pute subscribe non, like non, ingsam pute nang share tha. So hello guys, besen lang bo kadokave ta. Lake micro video si otlok chot de ha. Kaprek nang matha re. To pini ke apu ingni lun pen thai apsir langsun dam rong nang bo. Di, nang thek ma masi thai apsir kedam longlo ma, comment box along nang pitha, masi hala theklong ilitum an thai apsir langsun. Full video ke ave, nelong mane asap o asin asin nangpaklang ponpo, dak langroi asin lahai ta do mati, lasi to nang langdun nu dei, nangpaklang dun. Dak si do. Thai apsir damji pulote thai apsir lele aphrang tovar along umtaseng pu langsun theklong, la umtaseng pu langsun lang pon des nang de. Yo guys, langsun. Yo, yo, ingtui tadan yo. Ha? Ni lo lagi. Wow. Bo ko pun kire. Langsun lang ni pik. Three step do, umtaseng pu langsun he. Pini pu he lapu. Theno lang he, lang the pute tovar apar jet ti. Tusen lang ako si. To, non abang he, pilo pulo ho. Oh, mainly hala thai apsir waterfall le lang pon sunang de. Lai tovar lo asin lo, mane gari par nangkok mati hadak. Hala thai apsir damji pute tovar lo iti water isi water crossing pu pon ni le. First abang hala ATM si do. ATM abang do chingthang lo. Do le. Paelo, yeah, no next ni, no next lang ni. Nang don jok guys, di pani. No next zero. NS 200. NS 200. Lang. Lang din beliau lagi. Lang mesen ako. Lang din beliau lagi mindar eh. Oi, lang nim. Nephan dega la, KTM apisi dunpet mati ni kan. Arsi hera lahai yo, ton ke obostha avepin lo. Oh, ton. Mane dia la, ton ke arsi, hera mati. Chibar jong. Dar chibar. Yo. Yo, finally. Water crossing par pen. Alangsun adung hala, yo mati si. Do mati a step hala pini long ta. Finally guys, nangli chelo thai apsir to, non ke tovar lo si dolang. Yo, ekdom ladak. Ye ro tim de. Yo. Viewpoint juga ekdom. Oh. Ekdom yo, bang, camera chopen hur har lo yo. Wah. Ho, labang de kaprek lang ma yo. Ha. Hala, lang, lu, dui, lu. Oh, dam ni lagi. To, lahenlo. Sorry lo, don atum and alangsun kedam along abang ke photo ke do, photo lahenlo lang. Kula telo. Mane adak abang ke video ikuri am det telo ke. Mane excited lo kachehok thu ong he. Video ikuri am det next damlo te nangpaklang ave ako neli dam ta dam thuvekji. Nanglitum aphan nangpaklang ponvekji. Do non last abang ke nanglitum umtaseng pu langsun nangle ako kelang lang pame nangning chepangsam jin de. Lake photo a clip lo. Ta clip ni kata itu. To don atum lapu-an helo. Jongsi channel along kevang lang pulote subscribe non, nangning ori full video nangpaklang non de.